Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sifat yang ke-16 alimun atau kaunuhu ta'ala aliman. Alimun artinya yang mengetahui, maka mustahil yang jahil. Dalilnya yaitu dalil sifat ilmu adanya di halaman 6, wallahu bikulli syai'in alim. Artinya bermula Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sesuatu yang amat mengetahui. Nah, di sini pulang Allah Ta'ala bersifat alim. Alim itu man yattasifu bil ilim, orang yang bersifat dengan ilmu, maka orang itu disebut namanya alim. Mun di diri orang tuh kadeda ilmu, orang tuh kadakawa disambat alim. Nah, jadi alim itu adalah sifatnya sifat ma'nawiyah. Adapun ilmu adalah sifatnya ma'ani. Mudahan anak cucu kita alim-alim, amin ya Allah. Nah, alim ini apa dalilnya? Dalil aklinya kadang alih nggih seberataan nang kecongkongan, baik di langit baik di bumi, nang kecongkongan tak itu seberataan adalah asar daripada sifat alimnya Allah. Karena mun kada alim kada mungkin kawa maulah mikrofon ini nah. Cobaan kada alim kada jadi mikrofon. Ya Allah, bangko nih nah pasti alim tukang ulah. Rumah atau pasti alim. Cobaan kada alim diunjuk. Ngolah rumah jadi kurungan ayam. Penawingan randa. Kada mungkin harus alim. Kada mau kada alim. Nya sama ini kalau kita ulah tartib akli lah, susunan secara akal. Jadi alam ini nang alam kan cungkungan ini nah, baik di langit baik di bumi, nang kita nang hadir sini nah. Ini namanya disebut namanya akwan. Akwan itu diambil kata-kata kaun. Nggih jamaknya akwan. Mengapa makhluk ini disebut akwan? Karena kita ini diambil daripada kata-kata kun payakun. Kun jadilah engkau, payakun niscaya aja jadi. Nah, kita ini namanya kaun. Kaun itu alam, makhluk, jamaknya akwan. Nah, si alam ini, si kaun ini, si makhluk ini adalah asar daripada perbuatan Tuhan. Gawian Tuhan, Tuhan khalaqanya, Tuhan ja'alanya. Jadi Allah yang mencipta, Allah yang maulah. Biasanya orang nang baulah-ulah, maulah wadai kah, maulah lamari kah, maulah baju kah, pasti orang tuh apa? Pasti alim. Karena munya kada alim kada mungkin kawa baulah. Nah, dinta. Oleh karena itu innallaha alimun qadir. Nya alim dulu hanyar qadir. Dinta. Kita bisa gotong royong nggih pondok nggih. Jadi waktu itu diumumkan ada beberapa santri nang hakun gotong royong. Santri ini masya Allah rajin dibawa gotong royong, semangat inya. Pukul 7 datang sudah songsong pada tukang itu tak. Pukul 7 datang deh inya, sampai pukul 7 datang tukang belum datang lagi. Munya kada pukul 8 tukang datang. Togin tukang songsong nggih. Jadi santri ini bingung, bapaan kita aja. Padahal pasirnya ada, saminnya ada, batunya ada, wasinya ada, kawatnya ada, ilmunya ada. Ilmunya aja ada. Tenaganya ada sudah. Ilmunya aja, oh paham ulun, cocok inya alim dulu hanya qadir. Jadi ilmu tuh munya kadada apa ada pada bakacak digang habarataan.
pakacak pinggang bang, datang tukang, ujar tukang, ambil samen, ambil pasir, ambil batu, saini apa ada bergerak seberataan. Kada datang nang alim alamahnya, kada begawi pundukan. Jadi oleh karena itu dalil Allah Ta'ala alim, yang kacongkongan nang ada nih dalil Allah alim. Karena seandainya Allah kada alim, di mah hendak maulah langit, maulah bumi, dinta kada mungkin. Nah jadi oleh karena itu dalil Allah bersifat alim adalah langit, bumi, dan makhluk di langit, makhluk di bumi, itu dalil menunjukkan Allah itu alim. Karena seandainya kada alim, Tuhan kada kawa begegawi. Mun kada ada kudrat, kada ada nang kecongkongan gini, berarti menunjukkan yang ada kecongkongan ini adalah asar daripada sifat ilmunya Allah. Nah dinta. Jadi oleh karena itu, itulah keistimewaan ilmu. Mudahan kita jangan jahil. Takhaluk bi akhlakillah, berakhlak dengan akhlak Allah. Allah kan alim. Mudahan kita berilmu juga. Sekalipun ilmu kita kayak apa aja kada sama lawan ilmunya Allah. Ilmu Allah tuh ihatah. Ya kan? Allah tuh mengetahui segala sesuatu. Nah, kita mengetahui sedikit sesuatu. Cuma barangnya sibihnya sedikit barang. Sama pada alim, menuruti sifat alim. Sekalipun kada full alimnya. Jelas banget kada full, karena makhluk tuh kada sama lawan khalik. Nah, dinta. Al-khalik laisa kamahhluk. Nah, dinta. Cuma kita berdoa mudahan anak cucu kita berilmu alim-alim. Amin ya Allah. Bahkan ulun lihat di dalam kitab Al-jahlu babun azimun yadkhulu alaihi syaitan. Al-jahlu babun azimun. Jahil itu adalah pintu nanggana, pintu gerbang. Ngarannya dinta. Kalau pintu rumah masih halus. Kalau pintu gerbang truk gitu masuk. Ya Allah. Nah, jadi al-jahlu itu babun azim, sifat jahil. Nah, jadi mudahan kita ketujuh berdengar. Jangan diharagu jahil tuh. Nggih, dibawa duduk mengaji. Jadi jahil itu adalah babun azim, pintu nanggana, yadkhulu alaihi asyaitanu, yang masuk kepada itu pintu segala syaitan. Jadi syaitan mudah banget masuk ke awak nih. Mengapa gerang jadi mudah syaitan masuk? Karena kita jahil. Coba kita berilmu. Munya beilmu tuh syaitan tuh ngalih masuk. Karena al ilmu tuh haris. Ilmu itu security. Al ilmu haris. Ilmu tuh polisi. Al ilmu haris. Ilmu itu abri. Al ilmu haris, ilmu itu penjaga. Jadi semakin banyak ilmu di hati, semakin banyak tentara polisi yang menjaga awak kita. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu syaitan tuh ngalih masuk. Munya jahil ya tah. Orang bahari kan menyambat kada belampu. Jangan dilawani jar. Kenapa gerang? Kada belampu jar. Munya malawani kada belampu berarti sama. Atau orang bahari, bahasa orang bahari. Jadi dasar bagus beilmu juga ya, karena beilmu ini belampu. Mun kada beilmu berarti kada belampu. Lihat orang kada belampu, nang apa aja diranjah. Mengamalkan 3H, halal, haram, hantub. 4H habis harta wakaf. Coba beilmu, tahu kita mana hak, mana batil, mana halal, mana haram. Kada mau kada beilmu. Nah, itu tuh. Mana makruh, mana pembatal di sembahyang. Kada mau kada beilmu. Kada mau bang kada beilmu. Dinta. Jadi harus beilmu. Jadi penting ilmu itulah. Nah, dinta. Bahkan ulun lihat di dalam kitab, kalau kita lihat sifat ma'ani lah, kudrat, iradat, ilmu. Kudrat, iradat, ilmu. Mengapa ilmu? Sebenarnya kalau tartib akli kita manusia, bukan sifat Tuhan. Ilmu ini sebenarnya maulah iradat. Dan si ilmu itu karena maulah kudrat. Sama ini turunannya. Gitu. Mudahan ketujuh berdengar. Nggih. Jadi turunan pertama kali, itu turunan pertama, apabila ilmu masuk ke hati kita, entah itu liwat
penglihatan basar atau liwat pendengaran sama, ya kan? Jadi baik itu pendengaran atau penglihatan. Kalau penglihatan ketujuh mutalaah, ketujuh membaca kitab. Kalau liwat pendengaran ketujuh hadir ke majelis ilmu semacam ini. Nah, jadi digunakan telinga lawan mata nah. Nah, mudahan nang didengar masuk ke hati, amin. Ini masuk ke dada nih. Jangan sampai masuk kanan keluar kanan tuh manjul ngarannya. Bagus masuk kanan keluar kiri. Kalau masuk kanan keluar kiri kan sekali-kali ada aja turun. Nangal itu masuk kanan keluar kanan. Mantul, manjul. Nggih. Nya hati itu kayak wadah. Ada nang tertutup wadahnya, nang kayak apa aja disimbur-simbur kada masuknya. Ada juga terbuka wadahnya, cuma bawahnya miris ulang. Buntus nang langkar itu wadahnya terbuka, bawahnya kada miris. Mudahan hati kita kayak itu. Nah, ditata. Cuma yang penting dulu bade dengar aja dulu. Nah, jadi berkat bade dengar lawan beli lihat, insyaallah ilmu tuh masuk ke dalam hati. Ilmu punya masuk ke dalam hati, timbul gerak. Gerak tuh timbul. Ini jar kullu amalin wa huwa harakatun. Setiap amal itu adalah gerak. Kullu amalin huwa harakat. Gitu. Amal tuh ya gerak. Bawa bergerak bang, bawa bergerak, bawa bergerak. Orang bawa bergerak tuh bawa beramal tak? Bawa kepahumaan bergerak juga ngarannya. Sembahyang bergerak juga. Ninto bawa bergerak nih kita nang belajar nih bergerak juga. Akal yang bergerak, harakatul akli ilal makulat. Bergerak juga. Ninto. Jadi setiap gerak disebut ngarannya amal. Nah, si ilmu itu maulah gerak. Lah maulah gerak. Oleh karena itu al ilmu dalilul amal. Ilmu itu pendurung kepada amal. Amal itu apa? Gerak. Nah, gerak itu ada dua. Berarti amal itu ada dua. Pertama ada gerak hati. Nya hati dulu bergerak. Karena kan ilmu itu ke hati dulu. Tajunnya ke hati, wadahnya ke hati. Lalu timbul harakatul kalbi. Ada gerak hati. Gerak hati apa? Hendak berbuat baik, hendak mengamalkan ilmu, hendak menggawi nang apa nang guru sampaikan. Ada dulu harakatul halki. Nah, kalbi, harakatul kalbi itulah disebut namanya iradat. Nah, lahir dari iradat. Jadi si ilmu maranakakan apa? Iradat. Iradat tuh apa guru? Iradat tuh gerak hati. Jurang murid-murid, makam murid jar. Murid itu kan orang yang hendak suluk kepada Allah, orang hendak wasil kepada Allah, orang yang hendak ma'rifah kepada Allah. Itu namanya murid. Murid itu kan isim fa'il daripada arada, yuridu, iradat. Nah, bahwa murid. Jadi murid itu diambil daripada iradat. Mengapa inya hendak? Karena inya ada berdengar. Lalu masuk ilmu ke dalam hati. Jadi yang pertama yang bergerak adalah hati. Dinta. Kalau bahasa nang lain ngarannya hidayah. Guru, hidayah itu apa garang? Hidayah itu tabuka hati, kapingin hati, hendak menggawi ibadah, kapingin bangun malam. Hidayah. Cuma kemudian diberi taufik. Hendak kepingin baca Quran, itu hidayah tak? Hendak kepingin, munya ada sudah hendak kepingin, berarti tuh sudah ada gerak hati. Berkat apa tadi? Berkat ilmu. Nah, jadi sekali lagi ilmu melahirkan gerak hati. Gerak hati itu disebut namanya iradat. Kalau ulun halusi dari Tuhan ngarannya hidayah. Ya Allah, mudahan kita selalu dapat hidayah, amin. Nang maras tuh orang ada kawai lah. Apa hidayahnya nikmat genal. Al hidayah nikmatun azimatun, la tusawiha nikmatun ukhra. Hidayah itu nikmat genal. Nang kada kawa menyamai nikmat-nikmat sama aja kada, apalagi melebihi. Minta apa arti banyak berduit punya kadeda hidayah?
Jangan harap kawa bersedekah. Hari Jumat cilingan lalu dicilinginya wara-wara. Aranya gen cilingan, sumbangan, sumbang bang, aur nyawa hawa pintaan. Minta. Biar sihat pian, biar gagah. Munnya kadeda hidayah, jangan harap kawa sembahyang, kawa beribadah. Itu hidayah penting banget. Hidayah penting banget. Ada nang garing pak ibadah. Nah, ada susah aja orangnya membuat kecilingan. Sekalipun ada banyak. Jadi oleh karena itu hidayah itu penting. Hidayah itu apa? Gerak hati. Kalau itu al ilmu nur jar. Wajah sabahnya pil hidayah. Al ilmu nur. Ilmu itu cahaya. Wajah sabahnya di mana? Wajah itu sifat cahaya, sifat ilmu. Wajah sabah ngarannya al ilmu nur. Ilmu itu seperti cahaya. Wajah sabahnya pil hidayah. Jadi punya ada gerak hati hendak bangun malam, itu sudah mulai bagus. Mun ada gerak hati hendak baca Quran, mun ada gerak hati hendak beribadah bersedekah, itu namanya sudah dapat hidayah. Jadi sekali lagi si ilmu melahirkan iradat. Iradat itu gerak hati. Ulun menyambat ngarannya hidayah. Sebutin sudah. Mun ada sudah gerak hati, timbul pulang gerak yang kedua. Napa gerak? Harakatul badan, gerak awak. Jadi ilmu itu melahirkan dua gerak. Satu gerak hati, yang kedua gerak awak. Gerak hati ngarannya iradat, gerak awak namanya kudrat. Nah, sudah paham? Kudrat itu ya begagawi beramal. Gerak. Nah, jadi gerak apa kudrat tuh guru? Adalah gerak badan. Sembahyang inya, muntung baca Quran inya, tangannya mah ulur ke dompet. Nah, duit mah ulur tangannya nih si gerak tangan nih, si gerak bibir nih, gerak nang rukuk sujud i'tidal nih. Nya timbul gerak badan, yang penting ada gerak hati. Dinta. Jadi si ilmu tadi melahirkan dua gerak. Karena al ilmu dalilul amal. Ilmu pendurung-durung pada beramal. Amal itu wahwal harakat. Amal itu adalah gerak. Sedangkan yang bergerak berapa buting? Dua. Satu gerak apa tadi? Gerak hati. Gerak hati itu disebut hidayah. Yang kedua gerak badan. Gerak badan itu pulang ngarannya taufik. Taufik ngarannya. Mudahan kita diberi hidayah dan taufik jar. Nah, yang paling rarang benar taufik. Buka kitab Minhajul Abidin. Ayat taufik itu sedikit, yang paling banyak ayat hidayah. Berarti menunjukkan taufik itu mahal. Hidayah sudah mahal lagi taufik. Ulun yakin kita terkadang hati kita ini ada aja geritik hendak berbuat baik. Geritik hendak bangun malam tuh ada, cuma ternyata tak ilan. Bangun coba bakami. Lawan mangamihe. Itu aja bangun. Nah, itu tak. Ada kepingin tuh ada hidayah ada sudah, cuma praktiknya belum tagawi. Nah, berarti kan taufiknya hidayah sudah ada, cuma taufik belum. Iradat sudah ada, cuma kudrat belum. Gerak hati sudah ada, cuma gerak badan belum. Cuma sabar, yang penting bededengar jangan ampih ya kesimpulan. Bededengar aja, hadir di majelis ilmu aja. Nya kena insya Allah bergeraknya hati gerak nih. Kemudian amal awak nih bergerak. Nah, itulah keistimewaan ilmu. Sekali lagi, hidup mun kadebe ilmu, biar pintar, biar cerdas. Ilmu kita tuh nol. Ilmu tuh nolnya, ilmu tuh harus bakawan akal itu harus bakawan lawan ilmu. Ya kah? Al aqlu bermula akal iza tajarrada anil ilmi, apabila inya sunyi daripada ilmu, tajarrud daripada ilmu, fahuwa da'ib, fahuwa ajzun, maka akal tuh lemahnya la haula wala quwata illa billah. Jadi seberataan berakal karena al insan hayawanun
natik, manusia pasti berakal. Cuma manusia yang berakal nih hakun lah berdengar ilmu agama. Nah itu aja pulang. Into. Jadi punya hakun berdengar ilmu agama, insya Allah akal kita nih kuat. Kuat napa yuk? Kuat melawan hawa nafsu. Gih. Jadi awak kita nih ada namanya nafsu. Apa sih nafsu ini bu? Untungnya inya bekawan sudah lawan si syaitan. Itu seperti kuda lawan tukang kuda. Joki kan ngarannya tak. Nah itu nah. Nya kawan sudah. Kawannya. Jadi si nafsu itu pasti mailangi, si syaitan itu pasti mailangi nafsu, karena nafsu itu kendaraannya, kendaraan yang masuk ke dalam awak kita nih. Itu nang mulahnya kita nang maksiat, diulahnya kita kada beribadah. Jadi entah. Ini nang berdua ini harus dipisah. Si nafsu lawan si syaitan. Munya mau inya bersatu, inya kuat juga. Kuda lawan tukang kudanya ada. Apa ada behimatnya mah? Kemana arahnya? Arah kadugam di bawahnya. Kada arah ke masjid kada. Paham pandiraulan? Jadi kita nih harus juga diisi akal. Akal ini bu untungnya harus bakawan lawan ilmu. Apabila akal bakawan lawan ilmu si akal itu jadi apa tuh? Seperboy kah, seperman kah itu? Pokoknya jadi harap gitu nah. Punya akal aja kada ada ilmu agama selesai. Jadi penjahat, jadi maksiat, hukum kada berakal. Nah, jadi itulah keistimewaan ilmu. Oleh karena itu orang-orang bahari berucapnya lawan anak nak ingat akan nak lah, anu nakai jangan ikam kada beilmu, tuntut ilmu. Di dalam kitab itu ulun lihat kun, jadilah engkau sabuan khalisan. Jadilah engkau seperti binatang buas yang menerkam. Ibaratnya singa itu kan Zaidun kal asadi, jayat seperti singa. Singa itu sifatnya adalah muftaris. Muftaris itu menerkam. Singa tuh punya kada pintar menerkamnya kada makan. Kuro singa mati. Jadi singa tuh harus pintar. Di mana kepintaran singa, inya bisa berburu, bisa menangkap binatang. Jadilah engkau seperti binatang yang hebat menerkam. Au dziban khanisan, atau ikam nakai seperti sarigala atau musang khanisan nang bisa menyamar-nyamar. Oleh karena itu kan ada istilah musang berbulu apa? Berbulu ayam ada mau. Ayam halus, musang genah. Domba, musang berbulu domba. Sangkaan domba kambing nang lain kawannya kada tahu. Itulah kepintaran siapa? Si musang. Musang kah? Sarigala. Nah, itu. Nah, itu kepintaran sarigala tuh kada mau kada pintar. Mun kada mita kada makan. Ya Allah, wa qalban harisan, atau nakai jadilah ikam anjing nang bisa menjaga kabun, menjaga rumah, menjaga kambing. Anjing. Ada kalau film sendosep nang peluit sebuting si anjing tenahan itu. Mun kada pintar anjing kada digaduh urang, kada diberi makan urang. Nggih. Wa iyyaka antakuna insanan naqisan. Wa iyyaka tu maknanya ihdzar. Takutinak jangan jadi manusia nang kurang nakai. Binatang aja nakai pintar. Singa pintar. Kada pintarnya berburu kada makan. Sarigala tadi pintar inya. Kada bisa inya menyamar-nyamar kada makan. Ya kalau pintar, anjing pintar, mau kada bisanya maharago kabun kada diberi makan orang. Ikam nakai harus pintar. Jangan ikam jadi insanan nakisan. Jadi ujar anak, wahai abah,
anu kaifa dzalika, kayak apa manusia nakisan nang kurang tuh kayak apa? Ujar kuitan, kunta insanan jahilan, apabila ikam jadi manusia jahil. Jadi sekali lagi, hidup hendak beuntung, insya Allah lorongnya sebuting aja, mudahan beilmu anak cucu beilmu. Ilmu ini mau ubah nasib beruntungnya. Lihat jadi dokter, ya Allah, orang pintar kalau jadi dokter tak. Lihat orang sekolah umum kah, sekolah agama kah. Hidup ini dasar bagus sekolah. Cuma berdoa mudahan kuitan murah rezeki. Amin. Kita ini terkadang ini juga panah. Ulun pengen terdapat kawan tuh pesantren, orangnya pintar, cerdas. Cuma mengapa ampih sekolah gara-gara ekonomi. Beri maras benar. Beri maras. Ada juga orang tuh ekonominya kuat, utaknya kada kuat. Menyemah hafal tadi diri, ampih sekalinya. Ada juga duitnya kuat, utaknya kuat. Mamanya kada kuat, orang nangis aja menggenang anak, ampih anak. Nah, ninta. Jadi punya anak tuh masuk pesantren kada usah gin digenang-genang. Anak gerang, ini hidup aja di situ. Kalau usah digenang-genang, lain di luar pesantren ayo jadi genang. Kalau kau nyama ubat atau apa, di dalam pesantren lu sembayangan, orang belajaran, ninta. Cuma kita nih rajin sayang bang. Anu manjar masuk pesantren. Dinta sudah tua pas inya kada ada niatan lagi. Ulun baja nak kawin jer. Nah dinta tuh untungnya jadi dasar punya sama itu bisi anak tuh biar tamat SD, tamat madrasah aja impak akan bisa bililah. Arah nang setahun 2 kali kayaknya berdapat seorang. Pahamai kalau pandir ulun ingatakan sekali lagi bukan duit aja nang diimpakakan, mun kawa anak pun kita impakakan. Arahnya jadi khadam Allah. Arahnya nang jadi khalifahnya Nabi Muhammad. Inta. Anu araha pokoknya kita najarakan nang kaya si Hannah itu juga. Nah, dinta. Jadi itu orang-orang bahari dinta. Jadi oleh karena itu sekali lagi hendak mau ubah nasib bukan banting tulang, bawa menuntut ilmu. Insyaallah orang berilmu, orang beuntung. Al ilmu saidun nikmah, paman wajadal ilma pakat wajadan nikmatakullaha. Ilmu itu komandannya nikmat. Ja'al amiru wal jaisa, nyemunya datang komandan prajurit datang. Ja'al amiru wal jaisa. Oleh karena itu al ilmu sayyidun nikmah, paman wajadal ilma fakat wajada nikmatakullah. Siapa dapat ilmu nang lain insya Allah menggiring. Layak ripu kimatal ilim ilal alim, kada tahu di harga ilmu kecuali beilmu. Jarib awalan takun aripan, coba dirasani. Adinta kita beilmu nih masya Allah tabarakallah, kada bekabun rasa alaman. Cuma jangan diputik ampun orang, rasa aja gitu. Ya Allah, assalamualaikum, waalaikumsalam guru Anwar. Ini ada na beras anjir, nah datang beras anjir. Padahal mereka ada bahuma di anjir. Cuma satri anjir ada. Assalamualaikum guru, ini beras margasari, datang guru beras gambut guru, datang beras gambut. Itu tak. Guru, berasnya habis sudah ditaatar. Itu kisah semalam karena dikukutnya terus. Nah, gitu tak. Nah guru baju, nah guru tapi kada betuku kayak betuku ulun. Aninta. Jadi oleh karena itu dasar sama itu. Jadi ilmu itu dasar saidun nikmah, paman wajadal ilma pakat wajada nikmata. Pian kisah, ingatlah kisah Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tuh ditawari Tuhan 3 buting. Pilih 3. Ilmu, duit, pangkat. Ilmu, duit, kesugihan, lawan pangkat. Ternyata Nabi Sulaiman memilih ilmu. Berjalan masa, berjalan waktu, ternyata Nabi Sulaiman berpangkat kada? Jadi raja kala, sugih kada? Sugih kala, berarti pahamannya mun ilmu diraih sama meraih harta lawan pangkat. Mudahan paham insyaallah.
Nah dinta. Jadi dintu aja siapa-siapa sini orang tua, mudahan pian murah rezeki dan mudahan pian semangat mengongkosi anak sekolah. Dan jangan dipalarakan duit masalah inya sekolah. Jangan dipalarakan, jangan dipalarakan. Dinta. Kadada istilah rarang di dalam menuntut ilmu karena buahnya ganal pada nang kita bayar itu. Ganal nang pada nang kita bayar itu kayaknya itu apa manfaat ilmu tuh sampai ke kubur-kubur ke negeri akhirat itu menyugihakan kita dunia lawan akhirat. Nah dinta. Nah cuma sayangnya sama ini ulun ini melihat juga pun ada 3 macam orang itu kada mau berdengar. Ini pang pada ilmu ini masya Allah tabarakallah. Kalau macam ini nama waneknya kita kada berdengar. Nomor 1 di antara mawani penegah jadi kita kulir berdengar. Nomor 1 bisa digerakkan sombong. Kayak bubun Abu Jahal, bubun Abu Lahab. Mengapa kada beriman lawan Nabi Muhammad? Akabir mujrimiha jadi Quran. Akabir mujrimiha, sombong. Karena Nabi Muhammad tuh yatim lah. Nabi Muhammad tuh miskin lah. Nabi Muhammad tuh anom lah, seorang sugih, seorang tuha. Nah rasa tuha, rasa sugih, lalu sombong. Disitulah kada beriman lo Nabi Muhammad. Pinta. Sama ini aja. Mudah-mudahan kita kawam membuang sifat sombong kita di hati. Amin. Mudahan kita kayak arwah guru saman, baik saman mulia, baik saman jalil, ya kah? Duduk mengaji lawan anak kemanakan abah guru sekumpul. Pada abah guru sekumpul tuh anak kemanakan, murid. Apa lagi? Mudahan akhlak kita kayak itu. Kita terkadang tuh punya sudah alim, kayaknya kurang sanang mendengar ceramah orang. Wamin fitnatil alim. Di antara fitnah orang alim. Wamin fitnatil alim. Karahatu kalamil gairi, kada senang mendengar orang lain bebacaan. Jadi mudah-mudahan kita kayak arwah guru saman tenah. Ya Allah kita 4 mendengar lawan anak kemanakan. Nah hadir padahal mengaji berapa tahun di Mekah. Dinta orang yang dicari orang kebersihan hati, tajallul mahina akan diri, jangan rasa alim. Nyamunya mau rasa alim kena sombong. Inya punya sombong kada dapat ilmu. Kada dapat ilmu. Jadi sebuting dulu lah. Jadi si sombong itu bisa menagah ilmunya. Ilmu itu seperti air. Air itu mencari tempat apa? Tempat rendah. Punya tempat tinggi maulah air naik. Kada mau. Dintuju hati kita gitu. Ini nang tuha-tuha mengaji di sini nah. Ini sifat tawadhu, mudahan ulun kayak hampian. Amin ya Allah. Kalau nang anom-anom ini wajarnya. Ini nang tuha-tuha nih nah mengaji. Mudahan ulun diberi hati kayak hampian. Hakun mendengarin nang anom. Apa berat nih? Nah, jadi sebutin dulu lah. Yang pertama sombong. Yang kedua, yang menegah orang kada mau berdengar. Yang kedua apa yo? Mustahyin. Istahya, yastahi istihyaan. Bahwa mustahyin wajah mustahyan. Mustahyin tuh orang nang supan. Jangan supan. Nang ngaji jangan supan dinta. Kalau umpama aku aja hendak aja mengaji cuma supan jer tak kumpul lawan pundukan. Jangan arah pundukan bekitab pian kada bekitab jangan. Nyamunya mau supan kada ulihe ilmu juga. Jangan supan. Syaikhun muta'allimun khairun min syaihin jahilin. Tuha hanyar mengaji lebih bagus daripada tuha bungul beumuran. Sama itu. Kita jangan rida lawan jahil. Ayo nak mengaji nak abah ada bungul ikam barang jangan. Paham kalau abah ada bungul jer ikam barang jangan jer.
Jangan seorang beilmu juga, jangan kada beilmu. Diseta. Karena anak kayak punya alim aja sapaat abah jar. Jana anak mudahan tetamu bahaya jar. Pasti ya kada tetamu bae. Mulai Nabi Adam ya tak keluar sampai hari kiamat. Engke apa mencari abah. Dinta. Mati beta teh enak kayak kita jar. Dinta kasih ya duluan bah keluar ya apa jar. Hadangi aku jar. Nah, raminya sama itu. Dinta mengharap sapaat anak nih lah bujur juga. Nah, dinta jadi mudahan anak cucu kita alim-alim amin ya Allah. Nah, dinta setelah jadi jangan supan jangan supan dinta. Bahkan ulun ada bisi kakawanan guru mengaji ikra, mengaji Quran. Sebenarnya jadinya banyak orang tua kada bisa mengaji Quran ini banyak sekalinya. Entah lagi anum kah, nang apakah sibuk nang cari duit di hidup. Rupanya Tuhan nih sadar tenah dinta. Jadi banyak nang satu banyak anu bagus jangan kada belajar pian. Jangan supan. Dinta. Kayak ini aja nah mengurangi supan. Anu guru ku yao ka rumah. Guru mengaji kiau ka rumah munya pian masuk tika mah wae. Supan bener. Seberitaan lu halus saurangnya penuhannya. Dinta. Jadi mengurangi supan tuh berangai guru nang pundukan nina kiau ka rumah. Ya toh suruh kita mengaji seberitaan kurang supan. Anu biarang anak ditandir deula. Anu kawakah pundukan ke rumah ulun saben malam anu melajari anak ulun. Nggih gitu. Tiba tuntung soalnya aku hitamnya. Cuma pundukan pasang sebuting pulang pundukan lah nang mana-mana pian melajari mengaji ke rumah orang sana. Jangan sampai melajari anak orang bujang berduaan. Ngatakan tuh pasan ulun lah. Kita tak jangan tak hati-hati kalau kota salah tunjuk alif batanya. Ini jadi fitnah kayaknya tuh bujur pandir ulun tuh betul dijaga tak. Dijaga benar tak. Jaga benar itu tak. Jaga benar tak. Ah, itu jaga benar. Mudahan kita dijaga akan Tuhan amin. Jadi jangan supan. Orang supan kada ulihi ilmu, orang sombong pun kada ulihi ilmu. Dua lo sudah. Yang ketiga yang terakhir di antara orang yang kada ulihi ilmu adalah asyugul minad dunia. Orang itu sibuk lawan dunia. Sibuk lawan toko. Sibuk lawan perumahan. Sibuk lawan usaha warung, sibuk lawan pian munya mah habis akan sibuk kada ada habisnya. Kada ada habisnya. Kada ada habisnya. Lawan juga kita melihat kita jujur, pian kayak apa aja sesibuk-sibuknya pasti ada kosong. Dusta kada ada kosong. Pasti ada kosong. Laisa kullu zaman, tidaklah seluruh masa itu zamanu muktasabin, tidaklah masa begawi. Masa itu bukan masa begawi, kita bukan robot. Malam siang malam kada robot kita nih. Pasti ada mata ngantuk, pasti ada uyuh, pasti ada libur. Oleh karena itu likuli syai'in fatrah, setiap sesuatu tuh pasti ada kosong. Kita nih di Banjar kayak apa aja di kota jalan raya tuh motor banyaknya, pasti kau aja menyubarang. Punya ingatakan likuli syai'in fatrah, likuli syai'in fatrah. Setiap sesuatu tuh pasti ada kosong tuh ranggang. Kayak apa aja motor padatnya pasti kawa menyubarang. Mudahan paham insyaallah. Pegawai umpama pasti ada liburnya. Apabila libur Ahad lawan Sabtu. Nah, Ahad Sabtu bawa belajaran apa lagi malam Ahad nah. Memayaukan majelis orang. Iya kalau kan libur juga kalau apalagi sudah pensiun juga. Napanya lagi? Jadi kada ada alasan kada mengaji itu kada ada alasan. Sebaik-baik sebaik-baik orang nang maisi waktu kosong adalah anu al-fatrah ila talabil ilm. Jadi khairul fatrah al-fatrah ila talabil ilm. Sepaling bagus libur adalah liburnya dibawa nuntut ilmu. Kita rajin punya libur dibawa ke detumul. Anak berjalanan aja hidup liburnya hendak ke kaimul lawan ke cucumul.
Anak bejalanan ya paham ya ulan. Itu khairul fatrah al-fatrah ila talabil ilm. Jangan ada alasan toko kita, pahumaan kita, usaha kita, gawian kita mahaur-haur kada menuntut ilmu. Nggih. Dusta pian nang 24 jam sibuk, dusta semingguan pian pol, pasti ada libur. Karena kita kada rubut. Ya Allah, rubut aja bisa habis baterai. Ya Allah. Nah, oleh karena itu libur tuh ayo pang sisihakan pang nuntut ilmu pang. Ingat mau jadi sisihakan bejalanan nyata bejalanan nah terus kada ada habisnya ai bejalanan nih. Inta dibagi-bagi ya nuntut ilmu ada ya bejalanan ada oke lah bejalanan ada karena ke Wong Solo bawa keluarga apalagi ke Wong Solo, ke Wong Cilik, ke Wong Idan, ke Wong apalagi nih Wong Cilik, Wong Idan, Wong Solo. Ayolah kita bawa keluarga kita. Cuma jangan kadada fatrah tuh di dalam ilmu. Isi ilmu. Nah, itu langkar gitu. Nah, itu barangkali dijaga benar lah, Dinta. Maka patut sambungannya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia senantiasa meminta pertolongan daripada Allah Ta'ala di dalam tiap-tiap hal dan ahwal. Wasta'inu bisabri wassalah. Minta tolong hajat itu kemana minta tolongnya bisabri dengan sabar, wassalah bawa sembahyang. Jadi kuncinya sama itu. Jadi kita hidup nih kita kada tahu nang isok apa, isoknya apa, Dinta. Terkadang kita khawatir zaman kayak ini sudah kayak apa zaman anak cucu kita. Adalah tak pikir sama itulah. Di zaman kita kayak ini sudah nah. Zaman kita nih kayak ini sudah. Ya kalau zaman bala musibah, Dinta. Kita nih kayaknya kada dapat amal, kita nih kada dapat ibadah. Cuma Allah datangkan bala entah itu banjir. Kita banjir pang agak rancak lah, hendak langganan saben tahun. Ngarannya gin banjir tuh kan baris fathah, munya kipai kasrah. Banjar fathah lah, munya baris fathah gugur. Banjir ngarannya. Itulah banjar. Jadi pil banjar, banjir. Nah, itu pil banjir inta kita kada meminta banjir kada cuma Allah hendak maulah amalan ridho menunjuki amalan sabar Allah hendak menunjuki amalan taslim jadi itu tuh kita ini kada pembangun malam bang kada rancak istighfar bang kita ini kurang istighfar nih kurang beramal tuh kurang jadi Tuhan tuh mencari penghapus dosa tuh lurung lain paham pandirola kita ini salawat kurang, kita ini istighfar kurang, beramal kurang, maksiat banyak. Tuhan ini sayang lawan umat Nabi Muhammad. Tuhan menghendaki dikubur kada disiksa. Tuhan menghendaki di padang mahsyar kada disiksa. Tuhan menghendaki di neraka kada tercabur. Mudahan surga bertahan. Jangan transit. Amin. Dinta. Kayak apa caranya? Nah, Dinta. Ujar Tuhan di dunia barang. Cuma kita menghendaki mudahan jangan bela bang. Cuma kenyataan sama ini. Jadi wajib kita sabar, rida, lawan taslim, lawan Tuhan. Tuhan maha alim. Munya Tuhan tulah maha alim. Kada usah gin ma'iktirat Tuhan. Jangan ma'iktirat. La iktirada Allah. Jangan ada iktirat lawan Allah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah maha tahu, kita kada tahu. Jadi kada usah gin. Kada usah ma'iktirat punya nang apa aja gawian Tuhan bagus. Hamailah af'alullah kulluha jamil, baik sekalipun jahirnya bala. Tetap kita sangka baik lawan Tuhan karena Allah itu alimun hakim, orangnya alim. Jangan ma'iktirat, ada tuh hikmahnya, ada tuh rahasianya, ada tuh. Nah, gitu. Anu punya sunyaan apa aja hal ehwal kita minta pertolongan lawan Allah. Wasta'inu bisabri wassalah.
banyak kita aja sabar, bahwa sembahyang itu qurratul ain, penjenuh hati, karena hati ingat Allah, hati munya ingat Allah, kada ingat bala sama kita. Ulun hanya paham mengapa di rumah sakit tuh saban subuh ditimbainya surat kabar. Jadi nang gering tuh supaya membaca surat kabar, kada ingat lan penyakit di awak. Bujur juga. Ya kalau atau disuruhnya nonton TV. Nah, apakah nang lucu tertawa aja. Padahal di awak banyak banget penyakit. Cuma pahadangan itu dulu talapis. Ya hidup ini punya mau ingat Nabi Muhammad, mau ingat Allah. Hubbu Ahmadin qalbi sakan Allahu Akbar. Kadingat lagi nang lain. Jadi Nabi Muhammad tuh mengapa aja nang maulah sakit hati, maulah beban hati, Nabi kita pabadara ila shalah, Nabi kita capat sembahyang. Karena sembahyang tuh obat malupakan pemandiran orang kafir, kelakuan orang kafir nang kasar lawan Nabi. Oleh karena itu pasabih bihamdi rabbika was tagfir. Mengapa Nabi Muhammad rancak disuruh pasabih bihamdika wastagfir? Satu, supaya Nabi Muhammad jangan memikirkan pandir orang. Karena punya memikirkan pandir orang nang kasar gitu teh bangkak hati, liper ka orang, penyakit kuning, hati bangkak. Nah, gitu. Liper lah ngarannya lah. Lain lipra lah. Lipra penyakit besar. Orang bahari telah. Nah sebuting sudah. Jadi oleh karena itu amalan Tuhan itu alim, senantiasa minta pertolongan daripada Allah Ta'ala di dalam setiap hal ahwalnya, dan minta peliharaan dari tiap-tiap kejahatan pulang, baik dunia akhirat adanya. Dinta sama ini kita mondok, ulun mondok pesantren. Kuitan kita pemurah kada lawan kita. Pemurah? Ya kan kita anak sidin. Dinta. Kuitan tuh sayang kada di anak. Sayang karena kita juzu sidin. Jadi kuitan tuh sayang, kuitan tuh pemurah. Cuma salahnya sebuting. Kuitan kita kada tahu kita habis beres di pesantren. Kuitan kita kada tahu habis duit di pesantren. Biar kuitan pemurah, biar kuitan penyayang, cuma kuitan kada alim ngeletah, kada tahu hal kita di pesantren kehabisan beres lawan duit. Mudahan paham insyaallah. Allah itu maha pemurah, Allah Ta'ala tuh maha penyayang. Allah di samping pemurah penyayang, orangnya maha alim. Sudah paham dah? Berarti Allah itu akramul akramin. Berarti Allah itu arhamur rahimin. Akramul akramin itu kan orang yang paling pemurah. Kita menyangka kuitan kita yang paling pemurah. Karena selama ini kan kuitan kita yang mengongkosi kita. Kita menyangka kuitan kita yang paling sayang lawan kita. Sekalinya Allah yang lebih pemurah, Allah yang lebih sayang. Buktinya kuitan kita ketika di pesantren kita kehabisan duit, kehabisan beres, sidin kada mailangi, kada mengirimi, sidin kada tahu. Dinta sudah nang ditelepon, habis piluru aja kami nya piluru ngarannya beres tuh kada kawa itu kada piluru hidup kada kuma angkat senjata nah mendebit lama lintuhun kada beres tuh kada kawa nah diteta mama habis beres bah habis duit bah nah dinto ya jakwitan besabda tuh berkisah kan bersabda ngarannya ya jakwitan bersabda nyaman kuitan tahu kan berarti kuitan tuh kada alim ngarannya. Sudah paham? Jadi oleh karena itu munya orang kada tahu nah gitu nah. Ya Allah, rancak-rancak mengangkat tangan ya Allah gitu. Ya Allah, jiran kada tahu ya Allah. Dasanak ulun kada tahu ya Allah, ulun ya Allah habis duit nah, habis beres. Dan kayaknya zaman wayah ini ampun maaf, zaman wayah ini mun kita berkisah sakit, orang paling imarasnya. Tahu cuma kada pemurah, tahu cuma kada sayang. Kuitan kita pemurah dan sayang, cuma kada tahu.
Kalau Allah tahu, sayang dan pemurah, siapa nang diangkat tangan nah pasti kak Tuhan. Kok kuitan kada kawaju, kuitan kada tahu. Ada nang tahu, orang kada menolongi juga. Kawaka berhutang, maginnya berhutang duit, maginnya ngalih wae. Inta ngalih berhutang nih, ini zaman canggih, cangkal berhutang ngalih ditagih. Kada bujuran tuh. Dinta, jadi dintu, jadi lain tak ulun ini nih, marasnya lajar, sabar aja, apa? Nah, dintu aja. Jadi kayaknya kita kada kawajua anu sakawah maadulun makhluk, jangan. Apalagi sampai habis status kada usah. Kada usah habis status. Rumahku kebakaran nah jar. Itiku matian. Inggih. Habis kiriman nah jar. Ada usah gin pundukan naik. Anu siapa nang maha tahu siapa? Manusia pian biar berkisah, biar abis status. Paling orang memadahi sabarlah jar. Paling orang memadahi ya kalau ini tanda wali jar. Paling dinta. Tanda wali jar. Kan paling dinta kada menolongi juga, memadahkan tanda wali aja. Kan tadi kan siapa kana bela kan wali. Bepala banget kawan juga. Dinta. Jadi makhluk nih tahu cuma kada pemurah. Makhluk nih tahu cuma kada sayang. Kuitan sayang pemurah cuma sayangnya kada tahu. Dinta. Jadi hidup nih dintu semakin tua semakin berpengalaman hidup. Dinta. Jadi kada usah nang apa-apa nang anu HP itu jangan jadi tempat ratapan, jangan HP itu jangan karakter kita kayak orang Yahudi. Yahudi itu ada diisi dinding ratapan nang unggut-unggut nang itu nah. Itu dinding ratapan. Wah ini manusia banyak maulah dinding ratapan. Napa? Instagramnya, Facebooknya, hak WA-nya, punya ada masalah dibuat ke dalam status. Ya Allah ya Rabbi, anu bu untungnya pian biar tahu sakampungan kadada nang akramal akramin kecuali Allah, kadada arhamar rahimin kecuali Allah. Orang biar tahu paling orang rananya ya orang bekisah cuma paling orang gitu sabar aja lajar. Enggi sabar aja, nya ada aja kena Allah bertolong aja kan itu juga. Seorang ada menolongi dinta. Unda sakit juga jar. Nah iya juga sama berarti. Jadi kedusakin behinda panglon kayu jepok. Masih wallah kayu jepok. Ramai kalau Allah aja al-qawi al-matin Allah aja. Jadi hidup tuh kayaknya sama itu. Hidup nih jiran biar jak ada tahu jiran. Iya kalau ya Allah ke keluarga ada sanak nah. Cuma kita nih nang langkar mudahan kita tahaluk bi akhlakillah. Ada kalau ngaran Tuhan arakib. Rakib itu artinya orang nang main tae. Karena orang tuh punya mau main tae. Nya timbul kena tahu. Inya punya tahu niatan menolongi. Nya boleh aja mencari tahu. Cuma asal menolongi. Mun kadede menolongi kada usah cari tahu. Kada usah. Inta. Ada kalau kisah Abah Guru mengisahkan orang dalam pagar. Orang dalam pagar tuh punya kasapupu kah, kadesanak kah, kakuitan kemarin inang dijingok tuh paderingan. Nah, ai kosong. Ai kada beisi, paderingan tuh wadah apa? Wadah beras. Bulik ke rumah mangukotakan maandak padahal kada tahu. Jadi orang bahari itu bu untungnya punya berjalanan kalau mah kula dengarkan ulon jingok paderingan orang munya kosong isiakan munya hibak kokot jangan salah ada malah jeri ulon itu jadi maling orang sadar kasir aja. Nah dinta, nah kemudian hayun inggan situ, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah berhaji, mudahan anak cucu kita alim-alim ya Allah, mudahan mati kita husnul khatimah, amin.